Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semua. Bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam pembelajaran tematik dalam tema pertumbuhan dan perkembangan makhluk hidup. Subtema 3, daur hidup hewan. Daur hidup hewan. Setiap hewan mengalami proses pertumbuhan dan perkembangan. Proses pertumbuhan dan perkembangan hewan disebut dengan daur hidup hewan. Hewan ada yang mengalami metamorfosis dan ada yang tidak mengalami metamorfosis. Metamorfosis adalah perubahan bentuk dan fungsi organ tubuh hewan sesuai dengan tahap pertumbuhannya. Daur hidup hewan. Hewan ada yang mengalami metamorfosis dan ada yang tidak mengalami metamorfosis. Hewan yang mengalami metamorfosis seperti katak dan belalang. Di sini kita akan membahas daur hidup katak. Katak hidupnya di air dan di darat. Katak berkembang biak dengan bertelur. Katak bertelur di air. Kemudian telur tersebut menetas menjadi berudu atau disebut juga dengan kecebong. Berudu bernafas menggunakan isan. Berudu lalu berkembang menjadi katak berekor. Kemudian ekor katak lama-kelamaan akan menyusut dan menghilang. Setelah itu katak berekor tumbuh menjadi katak dewasa. Katak dewasa hidup di air dan di darat. Katak dewasa bernafas dengan paru-paru dan kulit. Yang kedua, hewan yang tidak mengalami metamorfosis seperti bebek, kucing, dan ular. Di sini ada contoh daur hidup bebek. Bebek berkembang biak dengan bertelur. Bebek yang dapat bertelur adalah bebek yang dewasa. Telur akan menetas dan keluarlah anak bebek. Anak bebek dipelihara dan diberi makan setiap hari. Kemudian anak bebek pun mengalami pertumbuhan, ukuran tubuhnya menjadi besar, kemudian menjadi bebek muda. Setelah itu, bebek terus tumbuh hingga menjadi bebek dewasa dan dapat bertelur. Setelah mendengar penjelasan di atas, mari kita berlatih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.